Fàilte gu Pàrant is Pàiste aig an Taigh. An toiseach, beagan spòrs. Dùinte no fosgailte? A bheil an doras uaine dùinte no fosgailte? An robh thu ceart? Tha an doras uaine dùinte. A bheil an doras gorm dùinte no fosgailte? An robh thu ceart? Tha an doras gorm dùinte. A bheil an doras dearg dùinte no fosgailte? An robh thu ceart? Tha an doras dearg dùinte. A bheil an doras uaine dùinte no fosgailte? An robh thu ceart? Tha an doras uaine fosgailte. A bheil an doras gorm dùinte no fosgailte? Tha an doras gorm fosgailte. A bheil an doras dearg dùinte no fosgailte? An robh thu ceart? Tha an doras dearg fosgailte. Dè mu dheidhinn òran? Cuir suas an làmh, cuir suas do làmh, cuir sìos an làmh, cuir sìos do làmh, cuir suas an cas, cuir suas do chas, cuir sìos an cas, cuir sìos do chas. Nì mi sin a-rithist. Cuir suas an làmh, cuir suas do làmh, cuir sìos an làmh, cuir sìos do làmh, cuir suas an cas, cuir suas do chas, cuir sìos an cas, cuir sìos do chas. Nise, tha mi sgìth. Donnchadh am Fuamhaire. Le Lisa Storey. Bhiodh Seonaidh Ailig, Dòmhnall Iain agus Calum Alasdair a' cluich còmhla gu math tric. 'S e caraidean a bh' annta. Bhiodh iad a' streap chraobhan, a' snàmh agus a' cluich gheamannan àbhaisteach mar ball-coise. Bhiodh iad ag èisteachd ri ceòl air CD-an agus a' coimhead filmichean air DVD-an. Bha caraid eile aig na gillean. Cha robh dà ainm airsan idir, mar a bh' orrasan, dìreach aon ainm, Donnchadh. 'S e fuamhaire a bh' ann an Donnchadh, agus mu dheidhinn Donnchadh a tha an stòiridh seo. Ach fuamhaire, dè bha fuamhaire a' dèanamh a' fuireach san aon bhaile ris na balaich seo? Mar bu trice bhiodh na fuamhairean a' fuireach ann an aon bhaile sònraichte dhaibh pèin, astar math air falbh, thairis air na beanntan. Carson ma-thà nach robh Donnchadh an sin? Ach sin stòiridh eile. Co-dhiù, bhiodh Seonaidh Ailig agus Dòmhnall Iain agus Calum Alasdair a' dol a chèilidh air Donnchadh gu math tric. Bha taigh mòr, mòr aig Donnchadh. Cha mhòr nach robh e uiread ri eaglais no ri sgoil. Uill, bha feum aige air taigh eagalach mòr, on a 's e fuamhaire a bh' ann. Gu mì-fhortanach, cha robh Donnchadh idir math air an taigh mhòr, mhòr a bha seo a chumail sgiobalta. Cha robh obair taighe a' còrdadh ris idir. B' fheàrr leis a bhith a' leughadh no a' bleadraich ri a charaidean. Seall thusa an sinc sa chidsin aige. Bha e cruachte le truinnsearan, cupannan, mugaichean, sàsairean, forcan, sgeinean, spàinean agus poitean. Agus a bheil fios agad air a seo? Uaireannan bhiodh iad uile feumachdail air an nighe. An fhaca tu riamh leithid sinc mar sin? Uabhasach, nach eil? Agus an rùm-cadail aig Donnchadh, bha an t-aodach aige air feadh an àite, bha briogaisean, geansaidhean, brògan, adan, lèintean, drathaisean, stocainn, stocainnean agus seacaidean sgaoilte an siud 's an seo air an leabaidh, air na sèithrichean, fon leabaidh agus fo na sèithrichean. San rùm-suidhe, cha robh gnothaichean mòran na b' fheàrr. Bha leabhraichean, CD-an, DVD-an agus pàipearan-naidheachd nan turran air feadh an làir agus anns gach oisean. Cha bhiodh Donnchadh a' sgioblachadh an taighe ach fìor chorra uair. Nuair a bhiodh rudeigin air chall air, bhiodh e dìreach a' gluasad a h-uile rud mun cuairt agus mun cuairt agus mun cuairt gus an lorgadh e an rud a bha e ag iarraidh. Uill, fhuair Donnchadh litir aon latha ag innse dha gum bi piuthar a mhàthar, Auntie Peigi, a' tighinn a choimhead air agus gum fuiricheadh i còmhla ris airson latha no dhà. Dh'inns Donnchadh seo dha charaid Seòras. Sheall Seòras mun cuairt a' chidsin far an robh iad nan suidhe. "D' Auntie Peigi," thuirt e. "D' Auntie Peigi a' tighinn an seo?" "'S dè tha ceàrr an sin?" arsa Donnchadh. "Uill, nach fheum thu beagan sgioblachadh a dhèanamh?" thuirt Seòras. "Sgioblachadh? Dè tha sin?" arsa Donnchadh. "Ò, gu sealladh orm," arsa Seòras. "Innsidh mi dhut dè nì mi. Gheibh mise sgioba glanaidh nam fuamhairean a-staigh agus glanaidh iad an taigh uabhasach a tha seo mus tig d' Auntie Peigi." Uill, sin an rud a thachair. Thàinig an sgioba glanaidh. Thàinig dithis dhiubh co-dhiù. Choimhead iad mun cuairt. "Abair bùrach," thuirt iad. "Abair truailleas. Càit idir an tòisich sinn?" Ach co-dhiù, sgioblaich iad a h-uile càil. Nigh iad na soithichean 's na potan 's na panaichean. Chuir iad air falbh iad dha na preasaichean sa chidsin. Ghlan iad na h-uinneagan. Thog iad na leabhraichean far an làr san rùm-suidhe agus chuir iad suas air sgeilpichean iad. Phaisg iad an t-aodach aig Donnchadh 's chuir iad air falbh e. Ach nuair a bha iad deiseil, 's iad dìreach claoidhte an dèidh na bha siud de dh'obair, thòisich Donnchadh air coimhead mun cuairt an taighe. 'S chunnaic e gun robh mòran rudan nach robh leis-san idir. "Cò leis an CD seo?" thuirt e. "Cha toil leamsa na h-òrain seo. Agus cò leis an DVD a tha seo? Cha toil leamsa am film seo. Agus cò leis idir a tha an truinnsear mòr brèagha a tha seo? Chan ann leamsa a tha e co-dhiù." 'S mar sin, dh'iarr e air a charaidean tighinn air chèilidh air agus dh'fhaighnich e dhaibh an ann leothasan a bha na rudan sin. "Ò, 's ann leamsa a tha na bòtannan buidhe seo," thuirt Seonaidh Ailig. "Agus 's ann leamsa a tha leabhar Harry Potter," thuirt Dòmhnall Iain. "Agus, yippee, seo an DVD agamsa," thuirt Calum Alasdair. "'S ann leamsa a tha e. Carson a tha e san taigh agadsa, a Dhonnchaidh?" "Chan eil fhios agamsa," thuirt Donnchadh. "Feumaidh gun do dh'fhàg sibh na rudan sin san taigh agamsa nuair a bha sibh an seo air chèilidh turas eile. Ach tha mi glè thoilichte gu bheil an taigh agamsa deiseil a-nis airson an turas aig Auntie Peigi." Co-dhiù, chòrd an turas aig Auntie Peigi ri Donnchadh gu mòr. Bha i uabhasach math air còcaireachd agus bèicearachd. Bhiodh i a' dèanamh cèicean àlainn dha. Bhiodh i an-còmhnaidh a' nighe na soithichean 's nam panaichean sa chidsin nuair a bhiodh iad deiseil dhen bhiadh. "Chan eil mi ag iarraidh gum bi mi a' fàgail rudeigin a' laighe mun cuairt san taigh agad, a Dhonnchaidh," bhiodh i ag ràdh. "Tha thu fhèin air a bhith ga chumail cho sgiobalta." Cha do leig Donnchadh guth air mun obair a b' fheudar an luchd-glanaidh a dhèanamh mus tàinig i. Ach nuair a bha i air falbh, thuirt e ris fhèin, "Fhios agad, tha mi air ionnsachadh gu bheil taigh sgiobalta gu math cofhurtail. Tha e cho furasta rudeigin a lorg. Feuchaidh mi ris an taigh agam a chumail sgiobalta bho seo a-mach." Uill, tha mi an dòchas gun do chùm Donnchadh ris an rùn seo. Dè do bheachd? Dè cho fada 's a tha thu a' smaointinn a chùm e ris? Agus dè mu dheidhinn an stòiridh eile a thuirt mi, a dh'innse dhuinn mar a thàinig Donnchadh tarsainn na beanntan àrd bho Bhaile nam Fuamhairean? Sin stòiridh a dh'fhaodadh tu fhèin fheuchainn a sgrìobhadh. Siuthad. Tha mi an dòchas gun do chòrd sin ribh.